Mersi e bonswar. Bienveni dan sa zournal la. Nou get bann tit ki pe domine laktialite azordi. 76 dimoun ki ti teste a COVID-19 azordi swit a lexersis contact tracing ki ti fer apre ki bann lotorite ti detekte enn ka pozitif lokal COVID-19 yer. Zot tou negatif a COVID-19. Dokter Kailesh Jagutpal finn fer enn deklarasion a la MBC an sa vandredi. 267 lezot dimoun finn osi teste pou bien asire ki pena ka COVID-19 lokal dan pei. Dan sa zournal la, nou pou al koz protokol an viger pou tretman de bann dimoun ki pozitif a COVID-19. Selon Minister Lasante, Moris pe bien swiv bann direktiv Lorganizasion Mondial Lasante. Bann otorite rapel lanesesite mintenir bann zes baryer depi lantre an viger Public Health Act le 17 me 2000. 77 dimoun finn gagn kontravansion akoz zot napa finn met zot mask. Ek deor, nouvo restriksion saniter avek ogmantasion COVID-19 dan Lamerik. Mersi pou ou latansion. 76 dimoun ki ti teste a COVID-19 azordi swit a lexersis contact tracing ki ti fer apre ki bann lotorite ti detekte enn ka pozitif lokal a COVID-19 yer. Sa bann 76 dimoun la, zot tou zot negatif a COVID-19. Minis Lasante, Dokter Kailesh Jagutpal, finn fer enn deklarasion a la MBC an sa vandredi apremidi. Li finn explike ki fer bann tes lor 267 lezot dimoun pou bien asire ki pena ka COVID-19 lokal. Dokter Jagutpal finn osi rasir lapopilasion ek finn presize ki fode pa negliz bann zes baryer. Li finn aple a la kooperasion lapopilasion. Bann detay avek Sarah Ono Nokchedi. Dan enn deklarasion a la MBC, minis Lasante, Dokter Kailesh Jagutpal, inn presize ki bann otorite pe kontigne lexersis de contact tracing apre ki zot inn detekte enn ka pozitif lokal o COVID-19. Zordi se matin, nou finn gagn rezilta pou ankor 76 bann dimoun ki ti an kontak. Tou le 76 tes, li negatif. E pandan lazourne, le contact tracing inn fer prelevman pou 267 dimoun. Le gran piblik, ninport ki sintom zot panse zot gagne an term lafiev, zot kapav al dan nou bann sant sante e a lopital, dan bann diferan lopital, nou ena nou bann COVID testing center. Si ena ninport ki konsey zot bizin, zot kapav touzour al lor nou hotline 89 24. Par ayer, de dimoun ki ti an provenans de Paris e ki ti teste pozitif finn detekte gras a sistem ki'nn met an plas a laeropor ek zot inn admet a lopital ENT. Tou bann ka ki an se moman nou pe detekte, se bann ka inporte. La, an se moman, zis yer, dan vol Paris, ti ena de pasaze ki'nn sorti Lafrans finn vini, nou finn detekte zot pozitif e toulede zot dan lopital ENT pou zot tretman. Demin, boukou parmi nou pou selebre Divali. A lokazion, mo swet zot tou bonn fet e mo pou dir nou met lanfaz lor nou zes de baryer, nou kontigne port nou mask, nou kontigne gard nou an disiplinn. Dokter Kailesh Jagutpal inn rapel bann zes de baryer ki bizin adopte pou protez zot e ki'nn demann lapopilasion pa sed a lapanik, me koopere ankor enn fwa avek bann otorite. Nou koz aster la lor protokol an viger pou tretman de bann dimoun ki teste pozitif a COVID-19. Selon Minister Lasante, Moris pe bien swiv bann direktiv Lorganizasion Mondial Lasante. Selman bann pasian ki ena de tes PCR negatif an 48 er ki otorize kit lopital. Sa protokol la fer lobze bann konsertasion a lalimier de bann dernie levennman. Migan Pounapanaken. Tou bann dimoun pozitif a COVID-19 trete isi dan lopital ENT dan Vacoas. Letablisman la, li enn restricted area. A midi zordi, ti ena 30 pasian ki ti ospitalize, 20 zom ek 10 fam ki pa ti prezant okenn sinptom ek ki dan enn leta stab. Regleman pou tretman sa bann pasian la, li baze lor direktiv Lorganizasion Mondial Lasante. Avek enn tes PCR pozitif, nou protokol li koumanse la. Pasian li pou transfere a lopital de ENT e o bout de 7 zour, nou fer so prosin tes PCR. E si le tes PCR li vinn negatif, nou repet nou tes landime. Si li negatif, le pasian li sorti, li al dan kominote. Le tretman li dir tan ki pasian la li pozitif. Ena pasian mem res ziska 40 zour, ena res 30 zour, zot ankor pozitif. E nou, nou kriter, se bizin PCR negatif pou sorti depi lopital ENT. Apre ka resit enn pasian ki ti otorize pou kit lopital le 2 novam dernie, Minister Lasante pe konsert li pou deside si bizin reviz protokol anplas pou bann pasian. Covid, li dinamik, li pe evolie, li pe mite. Viris la, li pran plas, li pe sanze, e nou protokol antie lemond, tou pei pe adapte avek bann sanzman. E Moris osi, nou osi, nou bizin fer avek. Nou bizin adapte ek sanzman, e leminister pou vini, si protokol pou bizin amande pou adapte ek nou sitiasion, parey kouma ou pe dir, nou gagn pasian le 16em zour, me nou protokol pou adapte ek bann sitiasion atipik. An revans, karantenn 14 zour li obligatwar pou bann pasaze ki pe vinn Moris. Zot soumet a bann test PCR alarive apre 7 ek 14 zour. Si zot test negatif, zot kapav retourn kot zot, me oka ou bann test pozitif, zot transfere a lopital ENT pou zot priz an sarz. Bann otorite rapel lanesesite mintenir bann zes baryer, bizin bien lav ou lame, respekte distansiasion sosial, fizik e sirtou met mask. Si dikote lapolis, nou privilezie lasansibilizasion depi lantre an viger Public Health Act le 17 me sa lane la, 2067 dimoun finn gagn kontravansion akoz zot napa finn met zot mask. Shehzad Juman fer nou lepwin lor lasitiasion avek enn rapel de bann zes baryer. Pa finn ena okenn ka de kontaminasion lokal pandan plis ki 6 mwa, se bien gras a bann zefor bann otorite e a bann mezir ki finn met anplas e ki finn adopte par bann komers e bann institision de servis piblik, me sirtou gras a ladisiplinn ki finn mintenir par lapopilasion an se ki konsern bann zes baryer. Bann zes sinp de prevansion ki finn adopte o kotidien, zot fer baraz a viris e ki kontribie a protez zot tou. Lavaz de min, inportan, la gard ladistans, epi met le mask. Nou bizin protez noumem e protez Lil Moris an antie. Sakenn bizin pran so responsabilite. Enn gran parti de lapopilasion pe swiv li alalet, alor ki sertin pe fer fi, ena enn pri a peye. Selon lapolis, non por di mask, li pasib a enn amand ki pa depas 50 000 roupi ek enn penn danprizonnman ki pa depas 2 zan. Depi ki le konfinnman finn koumanse, finn ena 2077 dimoun ki'nn verbalize pou le non por di mask. Nou pou exers enn kontrol rigoure an se ki konsern le por di mask, sirtou dan bann lie piblik, bann transpor piblik. Me atansion, bizin met mask lor nene ek labous, kouma Dokter Sharmila Valaydon pe explik nou. Kan nou dir met mask, se pa malerezman kouma nou tou pe mete aster la aktielman, kan nou pe al o marse ouswa kan nou pe marse, nou bann mask se isi. Non, le mask bizin bien mi, savedir bien la, vwala. Ok? Li bizin kouver ou lene, ou tchinn, savedir ou labous osi. Dakor? Osi, nou pou bizin lav nou lame regilierman avek delo ouswa avek sanitizer. Si nou lav avek delo, enn tipe pli lontan, apepre 40 segonn, si avek sanitizer, apepre enn 20 segonn. E dernie, se, natirelman, se ladistansiasion sosial, touzour gard 1 met ant nou, kot nou pe ale. Minister Lasante ek Bienet pe raple ki bann flu clinics zot operasionel dan bann lopital rezional e piblik an zeneral kapav telefonn lor hotline 89 24 pou bann kestion dord medikal konsernan COVID-19. E deor le nonb ka COVID-19 li an os partou dan lemond, pre 1,3 milion dimoun finn desede depi koronaviris, e plis ki 52 milion finn kontamine. Bann Lamerik, zot pli touse omond par lepidemi koronaviris avek 10 404 350 ka resanse selon liniversite Johns Hopkins. Finn ena 103 aksidan fatal ki finn koz lamor 115 dimoun depi zanvie dernie. Bann aksidan inplik bann motosiklis ki zot an os. Lazourne mondial souvenir de bann viktim de bann aksidan larout pou komemore an sa dimans, minis Metro ek Transpor Interyer Alan Ganoo anons enn seri aktivite ki etale lor enn semenn. Nou koz letan aster la, zonn bas presion ki ti evolie a lest Diego Garcia finn intensifie rapidman an enn depresion tropikal e li napa pou afekte Moris pou bann 5 prosin zour. Se seki pe prevwar na Stasion Nasional Meteo e bizin kone pou fer bo tan aswar fet Divali. Adjagen Rangen donn nou bann detay avek bann komanter Farah Kounay. Bon nouvel pou bann konpatriot ki pou selebre fet Divali. Anefe, stasion meteo Vacoas pe prevwar bon letan demin e sa pou permet zot alim bann lalanp tradisionel aswar. Enn letan favorab osi pou distribie gato a bann pros, vwazin ek kamarad. Demin matin osi, nou pe atann dibotan sur l'ensemble de l'île. Me toutfwa, dan lapremidi, nou pe atann bann devlopman niaze. E sa, li pou donn bann lapli lokalize. Lapli la, o debi, li pou koumans lor plato santral. Me ver lafin lapremidi e an debi de sware, li kapav repann dan bann lezot sekter. Me sa bann niaz la, so prezans pou tanporer e diran lasware, lesiel pou koumans eklersi e donk nou pou ena dibotan pou lanwit. Kouma ou kone, ena enn depresion tropikal dan nou rezion e a 16 er zordi, li ti a anviron 3100 kilomet o nord-est Moris. Li pe bouz dan enn direksion zeneral west-sid-west a anviron 15 kilomet er. Sa sistem la pa pou inflians letan dan Moris pou le 5 prosin zour. Sa depresion la, mem si li batize, nou pa pe atann ki li pou inflians letan dan larezion des Mascareignes. Partaz gato, bann diya alime, lafami, bann kamarad ek enn lesiel etwale, tou bann eleman pou reini pou enn fet de lalimier memorab. E an sa lavey fet Divali, nou revinn lor bann prekosion ki bizin pran pou evit tou bann aksidan domestik. Boukou lakaz pou ilimine avek bann girland elektrik ou bann lalanp e bann fami pou fer bann gato. Bann ponpie rapel ki li bien inportan res vizilan a sak etap e veye aski bann instalasion elektrik zot fer korekteman e vey konstaman osi bann zanfan. Sylvana Parimamon revinn lor sa bann konsey bien inportan la. Girland elektrik ou lalanp, antouka lalimier, li pou iliminn bann lakaz, bann semin ek bann batiman, enn fwa ankor sa lane la pou Divali. Afin ki sa fet la li pas bien, Mauritius Fire and Rescue Service demann a bann fami morisienn pran bann prekosion. Kan ou pe pas bann difil, pa pas dan bann zafer pwinti, pa pas sa bann difil elektrik la lor kwin lafenet, pa pas li lor laport. Epi, kan ou pe servi enn 13 anper, pa fer boukou koneksion avek li, parski sa li kapav enn risk pou pran dife. Epi, bann alonz ki pe servi alexteryer, izol li bien, atas li bien, pou li pa tom lor delo, epi li pa fer bann short circuit. Bann gato, li fer osi parti integrant fet Divali e isi egalman bizin bien vizilan. Kan ou pe fer kwison, delwil, ou pa met li plis ki trwa kar, ou met li mwins ki trwa kar, parski kan ou pou met li plis ki trwa kar, kan li sofe tro boukou, li pou degaz likwid, li pou vinn degaz lor gaz, epi li kapav pran dife. Mintnan, si li pran enn dife, normalman, seki bizin fer, ou pran enn kouvertir, ou kouver li, sa dife la pou fini tegn, pa met delo, li pou pli danzere si ou pou met delo dedan. Bann ka brilir, li sirtou arive dan lakwizinn kan tous enn likid oubien enn obze ki bien so. Li konseye alor fer bann premie swin dan lakaz avan get enn dokter. Pli vit nou bizin met li dan delo, setadir dan enn robine kot delo pe koule, omwin 15 minit. Delo, li ed boukou pou diminie ladouler. Osi, li ede osi pou diminie laprofonder di brilir e lintansite de sa brilir la. Si nou gagn brile, pli vit nou bizin esey res o sol, roule. Poukwa? Koup loksizenn o fe pou ke lefe petet etinn. An ka aksidan, de nimero ki bizin retenir, 115 pou ponpie ek 114 pou SAMU. E avek larive lafet Divali, bann Morisien pou iliminn zot lakaz avek bann lalanp tradisionel ki fer ek later. Sa bann lalanp la finn vinn azordi enn aspe inportan dan sa selebrasion la. Ulvashi Bikari Bunjon finn al dan enn lizinn dan Poste de Flacq, Royal Poterie, kot fabrik sa bann ti lalanp la. Nou get so reportaz. Lalanp later, kouma nou abitie dir, diya, se enn obze sinbolik dan tradision Divali. O fil dezane, sa lalanp la finn vinn enn eleman inkontournab de sa selebrasion la. Isi, a Poste de Flacq, o Royal Poterie, fabrikasion de sa bann petit lanp an ter la, se enn antrepriz familial. Se bann Ramdoyal ki sont o komand depi plis ki 30 an. Deepak zer sa lizinn la ek li pe montre nou bann etap de lafabrikasion de bann lalanp an ter. Nou bizin al pran later, later rouz, nou amenn li a Poste de Flacq isi. Apre nou koumans triye li, nou met li dan enn drom tranpe. Landime, nou tir later la, nou met li anba. Nou petri li, nou fer li vinn kouma enn lapat. Amezir li vinn kouma enn lapat, apre nou pran li, nou met li lor masinn. Apre nou koumans travay ar li. Sweety Kossi, li travay dan sa lizinn la depi plis ki 10 an. Li benefisie enn soutien de l'ONG Love Bridge ek sa metie la, li ed li a sibvenir o bezwin de sa fami. Ena bann ti lalanp, ena bann gro lartik, bann kat kwin, sink kwin, kalsa, lor bann dani, diya ghar. Mo bien kontan sa travay la, koz sa depi mo isi, otan bann ane mo travay isi. Bizin ena lamour pou travay la. Pandan sa peryod festiv la, le Royal Pottery pe fabrik plis ki 9000 diya par zour. Demin, sa bann peti mervey an ter la pou iliminn bann lakaz atraver lepei. Se sa bann diya la mem ki pou aport inpe de limier dan nou leker e dan nou lavi. E lakominote tamoul pe selebre Divali demin gramatin boner, samdi 14 novam. Selon prezidan de la Mauritius Tamil Temples Federation, Sachuda Ramasamy, bann preparatif finn deza koumanse. Lafet lalimier pou ainsi selebre avek ferver demin, avek bann valer kouma partaz. Nou retourn lor larout, nou ti pe dir li, finn ena 103 aksidan fatal ki finn koz lamor 115 dimoun depi zanvie dernie. Bann aksidan inplik bann motosiklis ki zot an os. Lazourne mondial souvenir de bann viktim bann aksidan larout pou komemore dimans. Minis Metro ek Transpor Interyer Alan Ganoo anons enn seri aktivite ki etale lor enn semenn. Daniel Etier. Enn semenn de sela, sa aksidan la ki'nn arive Pailles finn sok Moris antie. Kat mor, bann Banglade ki ti pe al travay. Zot fer parti 115 viktim aksidan larout depi koumansman lane. Sa dimans la, ena enn zourne pou zot. Sak lane dan lemond, 1 300 000 dimoun mor dan bann aksidan larout. E dan nou pei, le nomb de fatal road accident pou lane 2019 ti 130, e le nomb de bann personn ki finn mor, ki finn desede lane dernier ti 144. Lor larout, bann motosiklis res bann pli vilnerab. 48 finn perdi lavi depi zanvie pase. Le nomb de bann fatal road accidents ki inplik bann motosiklet finn ogmant par 33 % sa lane la, kan nou konpar li ek lane dernier. Ena enn seri deli, sa zile floresan la, li inportan met sa. Helmet, kas, li inportan met sa. Tas li propreman. La, le dosie avek le parke, nou fer bann propozision, nou pe atann larepons di parke, le dosie retourn o minister. Enn fwa sa revini, nou proklam bann regulations la. Pou mark lazourne mondial souvenir bann viktim aksidan larout, pou ena plizier aktivite depi dimans le 15 ziska samdi le 21 novam. Lames, seremoni dan Wooton, mesaz ek lemision lor televizion, lamars pasifik ek sansibilizasion dan lekol, stasion servis ek sant komersial. Saj, A Man Who Believed in Himself, enn fim ki retras lanfans Sir Anerood Jugnauth, so perse antan ki avoka ainsi ki koumansman so karyer politik. Labann anons sa fim la finn ofisielman devwale dan lotel Coral Azur an prezans Sir Anerood Jugnauth e Lady Sarojini Jugnauth. Anviron 200 artis morisien zot finn partisip a tournaz de sa fim la ki finn resevwar soutien Mauritius Film Development Corporation. Nitusha Jia. Finn investi plis ki 4 milion roupi dan sa fim la. Tournaz finn koumanse an zanvie sa lane la. एगो ज़ेन अवोका ह, ओकर नाम अनिरुद्ध जगन्नाथ ह। Enn proze ki finn demare apre bann diskision avek lom limem. Sir Anerood Jugnauth finn koz lor plizier laspe inportan so lavi avek bann realizater ki finn lans zot dan sa lavantir la. Lobzektif se fer dekouvrir bann Morisien, sirtou bann zenn, parkour remarkab sa personalite la. Nou'nn gagn enn rankont avek Saj pou 1 er tan, ek nou'nn anrezistre 15 minit, seki nou'nn kapav anrezistre pou li. Dan sa 1 er tan ki nou'nn zwenn Saj la, nou'nn esey mont enn fim. Nou'nn tann dir Saj, Sir Anerood, nou konn so parkour politik, me so parkour lanfans, personn pa kone. Nou, seki nou'nn amene, nou pa'nn amenn politik, nou pa'nn amenn so parkour politik, se plis so lanfans ziska premie fwa li poz kandida. Nou'nn aret nou fim la mem. Zot trouv dan fim la, apre, ki ena boukou bann dekor ki nou'nn mete antik, se bann zafer avan ki nou'nn rode, ena kot bann lakaz dimoun, vie lakaz, pran prete, nou'nn pran, nou met dan dekor, apre nou retourne. Fim la temwagn langazman MFDC ki pe travay daraspie pou promosion sinema morisien. Sa lindistri la kontribie ziska 3,4 miliar roupi a prodwi interyer brit. La MFDC est la touletan pou siport tou bann filmmakers e nou la pou donn sipor kote lalimier, kote teknik. Ena boukou bann travay pou fer e ti arete akoz Covid. Ena bann ti zafer pou, bann ti post-production pou fer. E tou bann graphics, tou bann teknik, tou bann dubbing ki'nn fer, tou inn fer a Lil Moris. Sadge, A Man Who Believed in Himself, fim la pou sorti dan bann lasal sinema ziska le 14 desam 2020. Deor, plizier eta indien pe prepar zot pou bann eleksion lezislatif dan bann mwa ki pe vini. Sa semenn la, se pep leta Bihar, kot sorti bann anset enn gran mazorite nou bann konpatriot ki pe al vote. Sef minis sortan Nitish Kumar finn reeli pou enn katriem manda konsekitif. Sa bann eleksion la rapel Premie Minis indien Shri Narendra Modi ki finn demontre ki lepep pa kapav berne par bann promes, e selwi ki pou swazi pou servir pei bizin montre ki li ena lintere pei ek pep a ker. Nouvel letan aster la, enn kouran-der leze pe sirkil lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er, botan aswar ek demin matin, tanperatir minimal pe varye ant 17 ek 19 degre lor terin elve ek 21 a 24 degre lor rezion lakot. Pou fer soley okour lazourne demin, ena bann devlopman niaz dan lapremidi dan sid-wes, osid ek lor plato santral avek bann avers lokalize, bann avers ki pou vinn repann dan bann lezot sekter tar dan lapremidi. Tanperatir maksimal pe varye ant 25 e 26 degre lor oter ek 28 a 32 degre Celsius lor litoral. Divan nord-es, anviron 15 kilomet par er, ki pe vinn variab par moman. Lamer pou azite avek bann vag lord 1 met 50 odela bann resif. Ek sa linformasion siplemanter, a 16 er, depresion tropikal ti santre otour pwin 6.0 degre sid an latitid e 83.0 degre es, a anviron 3100 kilomet o nord-es Moris. Aprezan, li pe deplas dan enn direksion zeneral lwes, sid-wes, anviron 15 kilomet par er. Sa sistem la napa pe inflians letan direkteman a Moris pou prosin 5 zour. Mare pou ot 23 er 56 e demin minwi 1, mare pou bas 18 er 2, demin 6 er, leve soley 5 er 22, kouse soley demin 18 er 26. Sa zournal la fini isi. Madam, misie, mersi pou latansion. Pas enn bonn sware lor MBC, enn bon wikenn e sirtou Happy Divali tou dimoun. Orevwar.